Kepachini ase abang ke mepar pedet, lasi nanglitum langle aphrang ase abang pathe-ik-etnon. Kardom don marli atum, lasi pini ilitum chethan pon sinang Aam Aadmi Party a MP Raghav Chadha alam. Alangli ke ilitum kadokave sitame chini, inut actress apenan lo, Parineeti Chopra pu miyong dia di. Lasi labangso abangphu Aam Aadmi Party a MP Raghav Chadha alangli kaningje pon hedi non malom jume pikpik hangyang rat atum common issue, ilitum kopisi non kesung kepho bom ma, labangso alam si alangli hadak parliament along ningje dunlo. Alangliphan ke dihusi ke suspended lang. Ni pharo isi thak sose ke alangliphan suspended lang. Setame alangli la-an aphi setame kaningje dun abang ingtonte. Si kopisi kaningje dun ma bonta kechengsi ke neli pupo. Alangli ningjelo je political leader atum ke mate MP, MLA punon, ajat atum punon, latum ke rat aphan kelana abang ma, mate sakuri lo pusi alangli arjulong. Lasi jongsi rat aphan kelana abang pulo tangte kopi apotsi alanglitum aphan pension pidetlo pusi pu. Kopi apotsi adormaha ta pilang, abainong ta pilang, lapen ke alangtum aphan pension sitame pilang. Kopilo lake. Jongsi to ahoklo sakuri pen apotsi pension ta pilo, dormaha ta pilo pulo tangte, kopi apotsi alanglitum aphan qualification thikthedetlo pusi pu. Mane kacharli kopi apotsi thikthedetlo. Jongsi isi asakuri klemji pulo tangte matric pass nangji, ma BA pass nangji, ma second year pass nangji, lason ke thik do. Kopi apotsi de politics along ke thikthedetlo pusi pu. Kopi apotsi thikthedet, lapen ke kopi apotsi lo thekthe atum sitame dak nangklem longloklo pusi pu. Ako jongsi rat aphan jongsi keklem pi kalana abang pulo tangte, qualification nangne pulo tangte kopi apotsi pension pidetlo. Sakuri atum aphan le pension kepi ason thakthak, dormaha ta pi, pension ta pi, latum aphan ta pi apotsi pidetlo pusi alangli ningje ponlo. Lake alam sitame ahok. Ilitum pini arni theklong. Itum si kangvailo, det kechari atum aphan ke, lapen ke alangtum aphan ke ilitum aphan apalangji aphan si kangvailo. Apotsi to bainong pilo pilo mesenlo. Sitame kopi apotlo ante alanglitum aphan ta kethek do nangji pu abang pupedet. Pini arni lo thekthe pin amen chetok thekthe abang sitame ilitum theklong. Along along parliament along ta ningje, ingni dunlong, legislative assembly along tame ingni dunlong. Lapen kaningje dun ya kethek kethang nat ta avelo. Ako jongsi sakuri ateng pulo tangte kopi apotlo ante alangtum aphan kacharli ke pavedetlo. At least to matric ane pass nangji ma second year ane pass nangji pu ane pathik tha, amen ane pachetok thek tha. Tame pini arni kethekthe atum sitame dopik. Lake komatlo pangte Raghav Chadha si alangli parliament along kaningje dunlo. Lapen thik lapuson thakthak dothulang. Kopilo ma pulo tangte alangli puthot kaningje dun abang ke, arleng kethe atum ke pilo ma pulo tangte alangtum meeting kedamji punon, non son ilitum a CM punon, yat punon. Alangli meeting damji pulo tangte, Delhi an meeting damji pulo tangte, ma ilitum a Prime Minister punon, yat punon, akaprek adet Italy damji, America damji pulo tangte, lahai atum aphan ke mena tangka pen kalilo don atum. Alanglitum aphan ke TA dolo. Alanglitum aphan ke TA dolo, travelling allowance dolo, kopine lahai dolo. Kopi apotlo pangte alangtum hadak damji pute kachingvai chingsai aphan pulo tangte, itum a Prime Minister Narendra Modi det ko-an ne det pharo sose alangli humri tuplo lake, komat atangka penlo lake, rat atangka penlo don atum, ilitum a tax penlo lake, akaprek atangka pen kalilo. Alanglitum ke ajat asai le klemji punon, alanglitum ke dak penlo, public fund penlo, ilitum atangka penlo. Lasi ilitum a CM sitame nahok le damji punon, meeting mai meeting le dunji punon, mena pocket pen kalilo don atum lake. Alanglitum ke rat apuru pensi alanglitum ke enponpo, rat apuru pensi alanglitum dampo. Ilitum Prime Minister, MP kadokave atum sitame lo, rat apuru pensi alanglitum ke lahai akhorcha ke pipo. Lasi thik lapuson thakthak si alanglitum ke phone kachingkiji aphan an sitame lake ilitum rat apuru pensi enpo. Lasi halabang labangso issue sitame Raghav Chadha abang ke pudunlo, je parliament along si alangli pudun daklo je alanglitum aphan phone kachingki aphan chiklo jon along 9000, 90,000 kipi ke lake pi aphanlo pusi alangli puponlo. Neli mata longlo 90,000 sitame kopi aphanlo pusi alangli pulo. Athe pi apotlo pangte chiklo jon aphan recharge ke lake 350 vet, 350 vet chiklo jon along. Tangte 90,000 kipi ke kopi aphanlo lake pusi pu. Lahai ke rat atangka kapanahoklo, rat akhi kangsirlo pusi alangli pulo. Ahoklo don atum lake. Ilitum kadokave sitame chini, chiklo jon along ilitum phone an chothaplo pangte, ko-anlo pangte, 350 madam musi musi ja 500 henlo. Adam keso abang le thap pusitame. Setame latum aphan 90,000 pidet ke lake kopi aphanlo lake. Lahai atum kadokave arleng kethe atum an ke latum ke mena tangka pen kalilo don atum phone an kachethap ta. Latum aphan ke rat akhi puru pensi enpo, latum ke an chethappo, lahenlo. Setame alangtum aphan chiklo jon 90,000 kipi ke lake kopi aphanlo pusi alangli karjupon sitame padolo. Lasi 90,000 kipi ke lake rat atangka kapanahok pusi alangli pudunlo. Lasi alangli sodak thaksi dopik important important point an alangli parliament along kaningjedun. Lapen ke la-anchot ta kalilang. Alangli ako isi kaningjedun jumesen dolang, lake ilitum kadokave aphan lo don atum. Kadokave arat aphan dak ke dhorom alam vangvepinlo, kopiloma pulo tangte. Ilitum jongsi bank chongpudamlo pulo tangte, kopi apotsi 5,000 thap nangkok pusi alangli arjulo. 5,000 kopi apotsi thap nangkok pusi pu. Netum thapji thapthe lake rat atum aning kehanglo. Keduk kelak atum ke 5,000 kipi aphan jakong ta ave pusi pu. Setame account chongpulo pulo tangte 5,000 pi apot pi nangkok pusi pu. To la 5,000 kipi mesen alamlo pusi pu. Pidetlo, pidetlo, thangthelo. Setame la 5,000 kipi angbong pen setame kopi apotsi ante alangtum aphan tangka ingsirlap pusi pu. Achiklo jon bang 100 kangthan pusi pu. Kethap ke la-an ta thap longle kedukdet atum ke pusi pu. Alangli kethapi aphan, kethapi kali. Kechoji aphan anta jene tene. Tangte alangtum ke chiklo jon thom jon phli pen 100 ta kethap long me thap longle ma. Setame kangthan abangthu ke bank asor atum achiklo jon bang 100 pusi pu. La kethap tang atangka 5,000 an setame mo ningkan isi aphi lo bang de minus damjui pusi pu alangli pulo. Minus damjui damjui an setame do pusi pu. Lasi komane kedukdet abang. Tangka chothapi aphan, saving aphan, bank account chongpupo, 5,000 thappo, mo kachingpu, mo athom, mo tangka kachi withdraw ahut abang ke, tangka chi-ulai ahut abang ke so 5,000 ta longle pusi pu. 3,000, 2,000, 4,000, lapu-an si alangtum chi-ulai longchotji pusi alangli pulo. Lake bank asor atum kangsir kalima kalang ma pusi pu rat aphan. लेकिन बैंक कहता है कि कम से कम 5,000 रुपए का minimum account balance होना चाहिए। उस बेचारे गरीब को तो पता नहीं। जब वो 6 महीने बाद अपने ये 4,000 रुपए भी बैंक से लेने जाता है तो पता लगता है कि 100 रुपए प्रति महीना के हिसाब से पिछले 6 महीने में बैंक ने 600 रुपए काट लिया। अब उसे बैंक 4,000 नहीं, मात्र 3,400 रुपए देकर चलता करता है। सर, अब आप सोचिए उस गरीब के लिए 600 रुपए की अहमियत। और बैंकों की हालत यह है कि कई बार तो ये चार्ज लगा लगाकर, लगा लगाकर आपका बैलेंस नेगेटिव में पहुंचा देते हैं। इतना तो आपने जमा नहीं कराया जितना वो आपसे वसूल लेते हैं। सर, थर्ड, मेरा प्रपोजल है no bank charges for not maintaining minimum account balance. अभी सरकार ने कुछ ही दिन पहले लोकसभा में जवाब देते हुए बताया कि पिछले तीन वित्तीय वर्षों में, फाइनेंशियल ईयर 22-23, 23-24, 24-25 में कुल मिलाकर बैंकों ने 19,000 करोड़ रुपए, आपने ठीक सुना सर, 19,000 करोड़ रुपए minimum account balance penalty bank account holder से वसूली है। ये Lahenlo alangli lake ahok don atum. Nanglitum jongsi account ingpu-i pulo tangte rong ajo abang ke hala branch do apotsi, CSP do apotsi la-an en-edet athek. Setame ilitum head branch along jongsi ingpulo pulo tangte 5,000 kepivek nangpo. Lapen labangso 5,000 ke nangli jongsi tangka thapthe deposit je pulo tangte achiklo jon bang 100 nangkangthansi lake minus damjui don atum. Jo lapusonsi non abang ke bank asor setame ningsirlo. Lasi alangli pulo crore crore atangka ingsirlo pusi pu. Rat akhi, keduk kelak akhi, labangso 100 isi kangthan pen bank asor atum crore crore atangka ningkan ningkan along, ningkan isi along ingsirlo pusi pu. Lahenlo don marli atum. Lasi alangli ke lahai a-issue hedi ke-raise dun he, mepikpik hangyang. Lapuson thakthak si alangli dopik hangyang lang setame halahai abang ke ili chethan damdedetpo pini abang ke. Alangli phone recharge aputhak la Jio atum, Ambani atum nangkangsok re aputhak setame penang an kipu do je mobile data ilitum thaplo pulo tangte unlimited le thap setame arnisi aphan chotji. Ma ilitum a-data ke phone setame sim setame validity kejutlo pulo tangte a-recharge kejutlo bongne validity ta kejutlo. Lahai aputhak setame alangli ke pine kaningjedun dopik hangyang, lahai abang ilitum chethan dam-edetlo nang pini abang ke neli la-ansi lason thom a-point saman pensi pejut ponkokpo. Lasi lahai issue an ake-ong komane a-MP pudunlo ma? Ma ilitum Karbi Anglong a-MP pen setame lahai issue raise dunlo ma? Komane abang ke train hangji hangdunpo, mane abang piyas hangji hangdunpo, mane abang ke akaprek ason vanji vanpo. Jo, lapuson saide, lapusi lahai common issue rat atum akesung alam abang ke kaike setame parliament along ke panung kukkuk. Setame alangliphan choropik nang Raghav Chadha aphan, alanglitum ke isi langdamlo bonte a-party setame amthe parpelang, Aam Aadmi Party ke alangtum e bipiklang. Setame pini arni alangli lapuson a-issue ke-raise dun ke lake rat atum amek prangdaklo lapen ke penang an atum ke future PM, Prime Minister lo pu setame kipu atum do. La-an helo, lasi neli thek pen la-ansi pini ningje ponchotpo. Kardom.